Iawn, a'r peth olaf sydd angen wneud nawr ar gyfer hon yw gweithio mas yr elw, y profit ni'n wneud o gwerthu'r holl Twix fan hyn. So, na gyd ti angen ei wneud ar gyfer hon yw tynnu ffwrdd y cyfanswm o'r trosiant gyda discount o cyfanswm cost y cynnyrch. Achos, hwnna beth ni'n wneud fan hyn nawr, hwn yw faint o arian. Ni'n i adio lan fan hyn, ni'n cael y swm yma, ni'n i adio lan fan hyn, yr arian sydd yn dod mewn i'r siop, gan gynnwys y discount, achos ni'n i cymryd y discount i ffwrdd fan hyn, a mae hwnna i adio lan i 238 a 20 ceiniog. Ond ni'n prynu mewn y Twix, mae'n costi ni prynu'r Twix, neu 550 o Twix, am 20 ceiniog yr un, mae'n costi ni 100 a 10 o punnoedd. So, bydd angen ni cymryd i ffwrdd wedyn y 110 punnoedd o'r 23. So, ni'n rhoi hwnna mewn i'r cyfriannell. Tynnu i ffwrdd 110, a mae hwnna'n rhoi ni swm o 128 a 20 ceiniog. Felly nawr mae'r siop yn gwneud elw ar gyfer gwerthu 526 o Twix, mae'n unig elw o 128 ar gyfer yr wythnos yna. 118 a 20 ceinog. Be sydd angen chi wneud ar eich taflen gwaith nawr yw gweithio mas y tabl ar gyfer Mars Galaxy Starburst.